Укх хозача беркате Даймехка хьанал къа а хьегаш, эхь-эздел лорадеш баьхача вайнаьха тӀакхаьча хало а, бала а бицбала йиш яц. Уж ханаш дагалоаца еза таханарча сийрдача ден вай хам бергболаш. Къоаной хьехамга ла а дугӀаш, ший вахаре из хьехам накъабоалаш хьавоагӀа кандидат экономических наук вола Мацнаькъан Мурад-Ахьмад. ХӀанз хьона дагадоагӀачоа, хьона хезачоа мишта чакхбаьннаб уж цу халон? Тхьовра вай хьоадаьча беса, хало боарам боацаш хиннай, из хало ювца боарам хиннабац, амма цхьабакъда тхьовра вай аьннача беса, духьал а этта цу халона. Цу халона удаш боацаш, наха тӀа духьал оттабаь цу халона. Шоайла хьожаш болаш, шоайла вӀаший гӀо деш болаш. Из гӀо дар а, вӀаший хьажар а хьоадаьча метташка. Тха даь-вошас оалар, ший зӀамига кӀаьнк вар. Тха даь-дас аьлар: «Дера, Ӏуйра вай лоалахой, саг ара ца воала тоъал ха я. Лоа хьатӀахьакхатта, чӀоагӀа шийла ха хиннай, тӀаккха цигача вай нийсденна моттиг, тха дай нийсбенна моттиг, шийла йола моттиг хиннай. ТӀаккха хьахьекхаш лоаз, 3 метр, 4 метр лакха дола цӀенош дӀакъайладоахаш, из лоа хьахьокхаш хиннад цхьан оагӀорахьа. ТӀаккха чуводаш вола наӀ, цӀагӀа чувоалаш вола наӀ, чухьнахьа дӀачуеллаш еш хиннай. Из лоа наӀ хьачуйийле, лоа чухьнахьа хьачудоаккхаш, чура хьала арабала моттиг хургйолаш. ТӀаккха из вай лоалахой саг ара ца воала тоъал ха я. Укх шин-кхаь дийнахьа саг араваьнна вац цига. Фу доал хьох цигача, аьнна. Ше дӀавигар аьлар, цу дӀатӀадахар тхо аьлар, цу цӀеношта дӀатӀадаха. Цун тховнга кхаччалца лакха лоа латтар аьлар. Датта-датта, датта кӀадар аьлар. Йоккхатаро тхога яцар, амма цхьабакъда датта-датта кӀа киса Ӏочудехка. Дехьара-сехьара шин киса Ӏочудехкар цун аьлар, датта кӀа. ТӀаккха юкъа муш хьабийхка. Цу дӀачуводаш волча наӀара духьал хургволаш Ӏочувахийтар со, со Ӏочувахийталехь, тха даь-дас аьлар шийга аьлар. ЧӀоагӀа кхоачаш нах ма бий цу чура бараш. Даи нанеи ши кӀаьнки бар цу чу аьлар. Кхоачаш нах ма бий уж, ба иштта гаргалон лаьрхӀача. ХӀаьта со Ӏочувахийтача хана даь-дас аьлар сога аьлар: «Деррига кӀа цхьаннега дӀа ма лелахь. ВӀаший къовсабала хьовзаргба хьона уж. КӀезиг-кӀезига хӀара дийнахьа Ӏочудохкалахь», аьнна. Из ала аьнна Ӏочувахийтар со. Ӏочувахийта, из наӀ чухьнахьа хьачуйийлла, со дӀачуваьлча, дӀа-хьа хьовш бацар уж. Моцал хала йолга да-кх из. Моцало кӀалбиса, кхы дӀа-хьа хьоалаш бацар уж. ТӀаккха уж совгӀа халонаш болаш, дӀатӀаводаш, сайга аьннача беса кӀезиг-кӀезига кӀа Ӏочудехкар аз царна, тӀаккха из кӀа цар дӀадиар, тӀаккха цул тӀехьагӀа цхьа аьшкан кад хьаийцад, из лоа дош а деш, из пишка зӀамига цӀи йоагар, цу чу дахча дӀачукхесса. Цу тӀа из лоа дош а деш, цунах хьадоаккхаш, хий дӀатӀамолдаь, тӀаккха тӀехьара аьлар цо: «Бахьан Далла ларца хургма дий масса дола хӀама, амма цхьабакъда цунах дийна а биса, цӀа баьхка, укхаза балхашта болаш хоза болаш ба уж кегий нах», аьлар. Уж, тӀаккха. Из хьа даь-да цӀи яьккхал цун? Мацнаькъан Лорса Хьамзат яхаш хиннав из. ТӀаккха цунах фуд аьлча, иззал чӀоагӀа гӀо деш, шоайла хьожаш, чӀоагӀа барт болаш, вӀаший мегаш болаш хиннаб цу Казахстане болаш, цу халонах чакхбаьнна бола, из халон чу болаш бола вай дай, тӀаккха цун эггара хозагӀдар фу дар цу юкъе? Ше хьадийца ваьлча, тха даь-воша аьлар: Тайпан цӀи ма йоаккхаргьяц аз цар, аьлар. Даь-дале гӀулакх дисте цигача, халонаш массаварг хиннав, хӀанз паргӀатабаьнначул тӀехьагӀа дукха тӀехьабеттамаш хул укхаза. Дита дезаш хӀамаш вай даьша оалаш хиннад, аьлар. Дайнаре, хазаре, дувцаш боаца кагий нах аьле, цӀи йоаккхаш хиннай, аьлар. ХӀана, дукха хӀама лелаш моттиге халонаш волаш, новкъост хилча этта волаш, дукха моттигаш нийслуш хиннай, из дита дезаш хиннад из хӀама. Из дуташ хиннад, дӀатоӀаде, кхоа ма делаш яр аьле, из къонахчал хиннад, из барт хилар хиннад, хӀана аьлча, массадола тайпара хӀамаш вай дахаш моттиге. Из бахьан долаш, дукха хӀамах чакхбаьнна, вӀаший чӀоагӀа мегаш болаш, вӀаший тарлуш болаш. Цхьа вай боккхий наха дувцар йоах, хьаийца, цхьан чӀегилга чу ши боргӀал дӀачуелар йоах, царна ханнар йолаш. Ялат Ӏотассар царна йоах, хий Ӏооттар царна йоах. ШоллагӀа йола чӀегилга чу из мо ши боргӀал дӀачуелар йоах, хий мара хӀама Ӏооттанзар йоах. Ши-кхо ди даьннача хана ераш дӀачухьаьвча, ялат чу хиннача цу чу, ялат дуаш, хий молаш, вӀаший латаш, чӀугалех Ӏоухаш, цӀий долаш, дехьа-сехьа саьнга дӀа-хьа яха латтар йоахар уж шиъ. Хий мара цу чу ца хиннар, цаӀ шоллагӀчоа дӀатӀагӀертта, цхьанне шоллагӀъяр юхь а еш, латтар йоах, барт а болаш, чӀоагӀа мегаш а болаш, лата дага а доацаш валла. ТӀаккха цо хьа фу хьокх? Цо хьа хьокх. Вай дезалашта даьша цхьа паргӀато яле а, во Ӏомабе тагацар, доастаме, эсала Ӏомабе тагацар хӀама де дац, аьле оалар. ТӀаккха цо хьа хьокхаш хиннад, из йоккха паргӀато хуле, из паргӀато вай вӀаший цӀимхара а, вай вӀаший къиза а, вай вӀаший дарха а хилар кхераш, вай лорадеш хиннад цар мел яха хӀама. Вай гоама а долаш, вайга паргӀато хилча, хала хеташ хиннадац, вай хьаькъал дӀа ца кхачара ма дий из. Бахьан из долаш, фуннагӀа дале а, тахан цу халонах хьачакхбаьнна, из хало бӀарга а яйна, вайна дукха масалаш дита-дита, мишта даха деза. Вайна ховргдацар мишта даха деза, цар вайга хьахьекха масал децаре. Гаьннара хьежачоа дов новкъа дац, шийна тӀа ца кхаьчача лазар а, бала а мишта хул хац. Цу вай даьшеи ноаношеи лайна харцо, бала, хинна царга сагото, из йийца а варгвац. Тха дас оалар, цу Казахстан, из хало, цу халонах чакхбаьнначул тӀехьагӀа цхьадола къамаш оалар: «Даша-даша дӀадаьннадар хьона цига», — аьле. Бала цӀи йоацаш. Нах-м болаш ба, но уж болаш ба аьнна, цӀи яцар цар, аьлар. Иззал цу халонах Ӏа вӀашка баха ба уж. ТӀаккха тха дас оалар, шоай даь-воша Мочкъий-Юрта ваьха Лорса Хьусен, тӀаккха сакхеташ саг вар из, оалар. ЧӀоагӀа иштта сакхеташ къонах вар из, оалар. ТӀаккха вай Ӏодугача хана хьаийцача цо, тӀаккха гӀовтал ювхьеш вар из дале а, хьаийцача цо, цу гӀовтала чу хьана тӀехкара цӀагӀара дика Ӏочуделладар цо, аьлар, юкъах. ТӀаккха цу чу вагонаш дӀачубохкаш латтача хана нах, чӀоагӀа дукха адам дӀачудехкар, аьлар, вагонаш. ТӀаккха шийга мекарло хиларах, сакхеташ хиларах, укхо аьлар, кхы сага са кховдадалаш дацар цу хӀамах, аьлар, нах чӀоагӀа раьза боацаш, шоаш Ӏобигарах дегаш дийха бар, аьлар. Къонахашта цул халагӀа долаш ха хьатӀакхаьча яц, аьлар, вай къаман. Цо аьлар, тӀаккха хьачубаьхкача шоай дезалашка акхарга: «НаӀара юххе дӀатаӀа, дерригаш наӀара дӀатаӀа, Ӏоотта, ер хьализай, укх чу кхы моттиг яц аргда вай», — аьнна. ТӀаккха из аьнна, Ӏаяха дукха нах бехканзар, аьлар, боагӀачул ахаш мара бехканзар, аьлар нах. Цул тӀехьагӀа цо дӀайола ма еллинге хье, цӀермашен наькъа да дӀайола ма еллинге Ӏоболабелча, цу дагара царна из Ӏодоха а деш цо, юстарвала моттиг. Юстарвала моттиг, чатар хьаолта, минот ялалехь, цхьа сакхеташ хиларах, сакхеташ хинна децаре, Дегаш итта цу чу нах бовр, иззал халонаш, тӀаккха хӀаьта а беха а боацаш, беха а боацаш. Цу хӀаман чӀоагӀа шоайла гӀо деш болаш, чӀоагӀа шоайла хьожаш болаш, шоайла чам болаш болаш. МоллагӀа юрта дӀачунийсвеннача саго гӀалгӀа вахе, юрт аьлча, цу юрта гӀалгӀа вахе, ший воша вахаш мо, ший цӀен саг вахаш мо, цун гӀулакхага хьажа а, тӀаваха а, гӀо деха а, цу дар, цу кӀалхарчар из хьавенар малув ца хой а, цо хьабувцаш болча гӀалгӀай меттала из тоъаш долаш, шоаш долаш дола хӀама, доккха хӀама кӀалхарчарга хиннадац, шоаш долаш дола хӀама дийкъа-дийкъа, шоаш долаш дола хӀама дӀа-хьа дале. Иштта вӀаши хьожа-хьожаш, вӀаши мегаш болаш, чакхбаьнна хьабаьхкаб. Таханар духьале сов хоза хийтта, кхоанар тӀехьале лораеш веце, вахар зовза а, из а хургда, айпе уне тӀехье а хургья. Мел хало шоашка кхаьча яле а, вайнаьха эздел, син боарам лакха болаш леладаьд. БаьтӀа хьавеначоа массахана из бай болаш санна хет. Да, ушал а ваьлла, ушалара форд йисте кхаччалца ушал а ваьлла, цу чура хьал ара а ваьнна, баьтӀа хьатӀаваьнначоа хов, ма чӀоагӀа чам боацаш яр цу ушалча аьнна. Цудухьа са паргӀата баьтӀа хьабаьхка нийсбенначарна ер атта вӀашагӀделлаш санна, атта ер вӀаштӀехьадаьллаш санна хет, вай дай чӀоагӀа йоккхача халонах чакхбаьннаб. ХӀаьта а, воча наьха во хӀама кара доал, дикача наьха дика хӀама кара доал. Дика нах орцагӀбаьнна, вай юха мехкадаьлар. Дикача наха вай мохк юха хьавӀашагӀболийтаб, вай мохк хьавӀашагӀбаьллаб. Эздий гӀалгӀай къонахий, гӀалгӀай кегий нах хьаура а этта, тахан хьавӀашагӀбаьлла. Вай нахе дахаш дола лоалахой къамаш, дика къамаш да вай, царех хӀама яхац. ХӀаьта а бӀаьшерашкахь цу вай лоалахой вӀаштӀехьадийна хӀамаш, укх 30 шера вӀаштӀехьадаьнна къаман, цу укхо хьа фу хьокх, гӀалгӀай чӀоагӀача нахах хьабаьнна хиларе, шаьраш кхерат Ӏоховшабаь бале, бахаш болаш болга, гӀалгӀай цӀий, гӀалгӀай сина низ Ӏаламате чӀоагӀа хиларе, цунна дӀа хӀама ца хиларе. Цу гӀалгӀай къаман сина, цу сина низа Дала акхла дӀа хӀама дац цхьан сага. Саг-м дӀахо тотлургва, Ӏахо тотлургва, ара воахалургва, чу воахалургва. Амма цхьабакъда цун сина низа дӀа хӀама дац, из чура хьабоаккхаргболаш бац, цун са хьа ца доаккхе. Цудухьа сий долча къаман нах да вай. Вай къаман мел сий долаш да. Вай къаман доахкаш дола гӀулакхаш, вай къаман доахкаш дола хоза куцаш, уж дӀахо денгара де мел доалача хана хоза дийна деш. Вай кегийча наха, кегий нах дика ба, Ӏаламате хоза эхь хеташ ба, гӀулакх долаш ба, дукха мел бола кегий нах. Шоай мохк безаш, шоай къам дезаш ба, къаман мотт безаш ба, из дийна бе гӀерташ ба, дукха хоза хӀамаш да. Тахан дешаца дӀа а оалаш, харцахьа водачунга да вайна, вай хӀама дац хьона ер, вай хало ийза нах да. Вай дай моцало халонаш лоаттабаьб-кх вай дай. ТӀаккха гаьна дий вайна из? ТӀаккха фу курал ювцаргья вай? Цудухьа цхьа курал ювца безам болаш, аз доккха хӀама дергда, со доккха хӀама дуллаш саг ва, со моллагӀа хӀама хьадулларгдолаш ва, аз юрт а йоаккхаргья аьнна, со малав хой шоана, со хьан тайпан ва хой шоана, со малагӀа юртара ва хой шоана, иштта цхьа шийх бӀебена вола сагага. Тха дас оалар, ши пӀелг дӀахьекхе, шин дийнахьа хӀама ца юаш Ӏе. Хьо мала ва? ТӀаккха хьай малагӀа юрт яккха безам ба е, хьай хьанна кхаччалца безам ба е. ТӀаккха хьа вай хьа а да, хьа ва везаргвац хьона, хьо волча ховргда хьона. Хьал иштта цхьа сабаре, хозе дар вай дай къамаьл. КӀоарга чулоацам. КӀоарга чулоацам бола бокъонца, уж овлияаш мо, иштта кӀоарга сакхетам болаш бар вай дай. ЗӀамига берий сийрда вахар баьде дерзадаьд, дешар а аьттув болаш а, боацаш а хиннад, мел никъ хала а, гаьна а хилара, шоай низ ма кхоачча, деша а гӀертаб вай дай. Халон нах чакхдаь баьннаб, цу Казахстане Ӏадаь берех, даьи наьнеи царна дӀадала хӀама доацаш, даьи наьнеи царна дӀабала цу метте хьехам бе паргӀато а йоацаш, даггара яа сискал лохаш хьувзаш. Цигача Ӏобаь, цигача хьалкхийна, дийна болаш дӀа а баьхка, тахан болаш ма бий уж, хало хиннай цу нахага. Дуккха хӀаман эшам болаш хьалкхийнаб уж. ТӀаккха цун фуд, дегӀа низ, дегӀа низ, цу сага дийна мел волча хана хургбола низ, цун 7 шу даллалехь Ӏочубулла йоах цунна из. Цун сина хургбола низ цу хана Ӏочубулла йоах. Цул тӀехьагӀа сага, цо дуача хӀамо, цо леладечо ваха тахан низ лу цунна йоах, но цу сина низ 7 шу даллалехь цу бера, Ӏаламнаха иштта йоах. ТӀаккха цу хана цаьрга кулг дӀакхоачаш доацаш, паргӀато а йоацаш, даарах, дувхарах паргӀато а йоацаш. 8 километр ишколе ихав со, оалар тха дас. 8 километр хьун юкъе дани. ТӀаккха Ӏан юкъе хало а йолаш, оакхарий долаш. ХӀаьта а язде, деша, цунна иззал сакъердалуш, иззал цу Ӏилмаца сакъердалуш, деша гӀерташ. Цу бирсача ара нийсбеннача гӀалгӀай кегийча наха чӀоагӀа хало хилар, амма цхьабакъда чӀоагӀа нах бар уж, чӀоагӀа болаш юхабаьхкар уж. Ха ца кхаьчар, ха ца кхаьчар, дийна а виса, цӀа а вера, цӀен нах кхийтар. Цу наха фу даьд аьлча, хало, цига Ӏайша хало, тхога хало хиннай яхаш, далла делхаш даьгӀа ма дац, хӀама нийсденнад цу заман, нийсдала йиш йоацаш дола къамашта, кхыдола къамашта нийсденнад. Цудухьа дешаш вай къам дӀа а ца доалаш, духьал а этта цу халон, цу халонах чакх а баьнна, юха мехка а баьнна. МоллагӀа дале, Даьла бахьанаца. Юха мехка а даьнна, вай мохк болаш, вай паччахьалкхе а йолаш, паргӀато а йолаш. Ер иштта хургма дий аьнна, цигача нийсбенначарна гӀанахьа набара е дага дацар, е хӀама таханара, ер мо тоаенна зама вай къаман дӀаоттаргма йий аьнна. Тхьовра вай аьннача беса, чӀоагӀа цу эзделах бизза, шоайла хоза гӀулакхах бизза ма хиннабий, тӀаккха дувцаш дар, иштта гӀалгӀай йоӀ, юхьах хьекхаш дола йовлакхаца цу юкъе делла, кӀа дахьаш хьаара йоагӀаш хиннай из, Заготзерно хинна хургйолаш я-кх из болх беш. ТӀаккха ара йоаллашча, чу а хьежа, цун киса долаш дола йовлакх, кӀа чу долаш дола йовлакх дӀа а даьккха, тӀаккха коан кӀа дӀалаьцача, коан кӀа дӀалаьцача, пхи шу суддура цу заман. ТӀаккха из йоӀ, гӀалгӀай йоӀ дӀалаьца, тӀехьа ара воагӀаш гӀалгӀай зӀамсага, из йоӀ малий хац цунна, цу йиӀий цӀи хац цунна, из йоӀ хьан тайпан я хац цунна, из гӀалгӀай хилар мара. ХӀа аьнна, из дӀалаьца, шийна бӀаргагуш хьачуваьннача цо, Укх йиӀий гӀулакх долаш дац. Е йолакх укхунна дӀаденнар со вар. Ер са кӀа да, со вар ер укх чура хьаарадахьаш хиннар, аьнна, из йоӀ хьаюстара яккхийта, из кӀа хьатӀаийца, из дов шийна хьатӀаийца, из пхи шу суд ийца, набахте вахар из гӀалгӀай зӀамсаг, йоахар, тӀаккха цо хьа фу хьокх? Вайна масал да из. Вайна масал мишта дац из? Цу моча денал долча къонахех, цу моча кегийча нахах хьадаьнна да вай. Цудухьа вай тахан кийча хила дезаш да. МоллагӀча хана из хӀама вай юхь дӀатӀанийсъяла йиш йолаш я цу моча хӀама. Из кхалсага сий лорадеш. Сий лорадеш, ший йиша, нана. ХӀаа, гӀалгӀай йоӀ набахте ца яхийта, ший са Ӏадал долаш ва-кх из цу метте. Иштта кхеваьв-кх из хьа. Ахьмад санна боккхача наха терко еш, цар хьехамга ла а дугӀаш, дуне дайза, вахара никъ хьабена бола къоаной вай сий дой, тӀехьале а хургья вай лерхӀам болаш.